Wel, ni'n mynd i droi nawr te i ddarllen ac i edrych ar y gair gyda'n gilydd. Marc, Marc, os chi'n cofio, penod 1, adnodau, gobeithio bod chi'n gallu para. Mae'r darlleniad yn hir. I ni'n mynd o adnod 9 i adnod 13. Gobeithio bod chi'n gallu dala gyda ni. O adnod 9 i adnod 13 gyda'n gilydd. Dau beth sy'n digwydd fan hyn. Mae Iesu'n cael ei fedyddio a mae Iesu'n cael ei demtio. Marc 1, 9 i 13. Yn y dyddiau hynny, daeth Iesu o Nazareth Galilea a bedyddiwyd ef yn afon Iorddonen gan Ioan. Ac yna, wrth iddo godi allan o'r dŵr, gwelodd y nefoedd yn rhwygo'n agored, a'r ysbryd fel colomen yn disgyn arno. A daeth llais o'r nefoedd, ti yw fy mab yr anwylid, yno ti yr wyf yn ymhyfrydu. Ac yna gyrodd yr ysbryd ef ymaith i'r anialwch, a bu yn yr anialwch am 20 neu 40 diwrnod yn cael ei demtio gan Satan. Yr oedd yng nghanol yr anifeiliaid gwylltion a'r angylion oedd yn gweini arno. Amen. Wel, bore yma te, fi'n gobeithio bod yn fyrrach na'r arfer, ond jyst i'n atgoffa ni recap bach o wythnos diwetha, te, nathon ni edrych ar adnod 1 i 8, ac os yw'ch Beiblau gyda chi, edrychwch arno fe yn gloi, nathon ni weld Ioan fedyddiwr te, a Marc yn tystio nawr am Iesu Grist. A beth yn nhw'n dweud fod e'n gryf ac yn sanctaidd. Mae yna un sydd yn dod, sydd yn gryfach na fi, sy'n dod ar yn ôl i, ac yna dde'n dweud, dwi ddim yn deilwng i gael cyffwrdd carau ei sandalau heb sôn am fe ei hunan. Dwi ddim yn deilwng o gael bod mewn gwirionedd yn ei bresenoldeb mae o mor sanctaidd. A oedd Ioan fedyddiwr, fel o'n i'n gweld wythnos diwetha, ddim eisiau fod pobl yn meddwl mai fe oedd y Meseia, ond fod e'n dod i bwyntio at un arall. Mae hwnna'n bwysig. Oedd eisiau fod pobl yn gweld sy'n byd arbennig amdano fe, yn yr un peth ei ni. I ni ddim eisiau bod pobl yn meddwl bod rhywbeth yn arbennig amdano ni. I ni eisiau iddyn nhw weld bod rhywbeth yn arbennig am ein arglwydd ni, am ein Duw ni, Iesu Grist. Heddi te, i ni'n mynd i edrych ar 2 agwedd, os liciwch chi, o pwy yw Iesu Grist, a ni'n cael help gan Efengyl Ioan hefyd i wneud hyn. 3 pheth te, yn gyntaf, oen Duw, yn ail, mab Duw, ac yn olaf, Duw. Hawdd iawn. Oen Duw, mab Duw a Duw. 3 pheth. Yn gyntaf te, oen Duw. Fel o'n i'n dweud, mae eisiau ni fynd at Ioan 1 i'n helpu ni. Mae Marc yn... fi'n eitha hoffi fe, fod yn onest. Mae'n eitha matter of fact, neu gywe. Mae'n jyst yn dweud pethau mewn ffordd reit concise a byr. Dyma'r ffeithiau. Dyma'r need to know basis. Mae Ioan yn ehangu chydig bach ar beth sydd eisiau ni wybod. A felly, os newch chi droi at Ioan 1, os oes Beibl gyda chi, neu byddai'n darllen e, adnod 29 i 31. Dyma beth mae Ioan fedyddiwr yn dweud wrthyn ni cyn bedydd Iesu te fyna. Tranoeth, gwelodd Iesu'n dod tuag ato, a dywedodd, dyma oen Duw, sy'n cymryd ymaith bechod y byd. Hwn yw'r un y dywedais i amdano, ar fy ôl i mae gŵr yn dod sydd wedi fy mlaenori, oherwydd yr oedd yn bod o'n blaen i. Nid oeddwn unau neu adnabod, ond deithim i yn bedyddio a dŵr mwyn hyn, iddo ef gael ei amlygu i Israel. Fel o'n i'n dweud, doedd Ioan ei hunan ddim eisiau'r sylw, oherwydd oedd e'n gwybod does gen i ddim byd i'w gynnig gen i fy hunan. Yr unig beth sydd gen i'w gynnig yw bod fi'n gallu pwyntio chi at un sydd gan y peth chi angen, sydd gyda'r y feddyginiaeth sydd ei angen os liciwch chi. Sy'n mews bod ni'n mynd o gwmpas ac yn dweud mae gen i rhywbeth chi angen. Sgen i'n bersonol ddim y peth yna i roi i chi mae Ioan yn dweud, ond fi'n nabod yr un sydd gyda. A pan mae Iesu'n dod, mae'n dweud, dyma oen Duw, dyma fe. Dyma'r un chi wedi bod yn aros amdano. A'i brif bwrpas sy'n cymryd ymaith, sy'n cymryd i ffwrdd bechodau y byd. A dyna'r gwir wrth gwrs, dyna pwy yw Iesu Grist. Yn ei hanfod, oen Duw. Dyma be mae rhywun
Unrhyw un sydd wedi profi achubiaeth yn gallu dweud, dyma oen Duw, yr un sydd wedi cymryd ymaith fy mechodau i. Dyna mae un sydd yn adnabod yr arglwydd fel ei waredwr yn gallu dweud. Dyma oen Duw, mae wedi cymryd i ffwrdd fy mechodau i. Ydych chi her i ddechrau off bore yma? Straight i mewn? Mae'n ymateb ni i pwy yw Iesu, hynny yw beth ni'n gallu dweud amdano fe, yn dibynnu ar ein statws ni o'i flanau. Mae Ioan Fedyddiwr yn dweud, dyma oen Duw sy'n cymryd ymaith bechodau'r byd. Mae rai o'n ni'n mynd i allu dweud, dyma oen Duw sydd wedi cymryd i ffwrdd ymhechod i. Ydych chi'n gallu dweud hynny bore yma? Mae Iesu wedi cymryd ymaith fy mhechod i. Mae Iesu wedi delio gyda fe ar y groes. Dwi'n rhydd o bechod. Dwi'n rhydd o gondemniad. Dwi'n ddiogel yn nwylo oen Duw. Mae yna un, fel oen, yn yr Hen Testament ni'n gwybod bydden nhw yn deall beth oedd Ioan Fedyddiwr yn dweud, oedd oen yn un oedd yn cael ei aberthu yn y deml fel arwydd o bechod yn cael ei ddelio gyda ge. Oen, fydde rhaid fod yr oen yn ddi-nam, dim byd yn bod gyda fe, yn berffaith, yn cael ei offrymu, yn ei aberthu mwyn delio fel pris tal am bechod. A dyma mae Ioan Fedyddiwr yn dweud, dyma'r un sydd yn oen Duw. A ni'n dweud bore yma, dyma'r un sydd yn oen Duw. Dyma aberth Duw dros y byd. Ond y cwestiwn i ni, wedyn ni'n gallu dweud sydd wedi cymryd ymaith fy mhechod i. Sydd wedi delio gyda fy mhechod i. Allwch chi gyhoeddi, fel mae Ioan yn dweud, dyma oen Duw sydd yn cymryd ymaith bechodau'r byd. Hynny yw, mae'r cynnig ar gael. A mae hwnna'n wir. Ond gwell fyth yw gallu dweud, dyma oen Duw sydd wedi delio gyda fy mhechod i. Ac oherwydd hynny, mae wedi bod yn aberth cymod drostoi. Mae wedi delio gyda pob peth, pob drygioni dwi wedi gyflawni yn fy lle i. Mae'n deitl hyfryd nag yw e, oen Duw. Tybed pam oedd Ioan Fedyddiwr. Pan o'n i'n paratoi, mae rai fi ddweud, o'n i'n gofyn y cwestiwn i fi fy hun ac i'r arglwydd, pam oen Duw? Pam dewis y term yna? Oedd e'n amlwg eisiau portreadu am yr arglwydd Iesu fod e'n ddigon, yn un sydd wedi dod i fod yn aberth digonol dros eu pechod nhw. Yn un sydd yn cymryd lle. Dyna beth oedd pwrpas yr oen. Nid damwain yw e, nid rhywbeth bach. Na pam oedd e'n defnyddio'r term oen Duw. A sylwch, nid jyst unrhyw oen, ond oen Duw yw e. Oen sydd wedi cael ei ddewis gan Dduw i ddod. Ac wrth gwrs, y Duw yn gwybod fe oedd yr unig un perffaith. Alle ddod i ddelio gyda'n pechod ni. I dalu'r pris. Yr unig un oedd yn ddigon. Na pam ni'n canu weithio, Iesu, Iesu, rwy ti'n ddigon. Nid yn unig yn ddigon i ni, ond yn ddigon ger bron yr arglwydd. I fodloni llyd y tad, i fodloni yr hyn mae'r gyfraith yn ei ofyn. A felly mae e'n oen, a mae e'n oen Duw. Dyna'r peth cyntaf. Nesaf, ni'n gweld y tad yn datguddio rhywbeth arall i ni. Edrychwch ar adnodau 9 ar 10. Mae e'n fab Duw. Pwysig iawn. Yn y dyddiau hynny, daeth Iesu o Nazareth Galilea a bedyddiwyd ef yn afon i'r ddonen gan Ioan. Ac yna, wrth iddo godi allan o'r dŵr, gwelodd y nefoedd yn rhwygo'n agored ar ysbryd fel colomen yn disgyn arno. A daeth llais o'r nefoedd, ti yw fy mab yr anwylid, yno ti yr wyf yn ymhyfrydu. Yn gyntaf, mae rhywbeth rhyfedd yn digwydd. Os chi'n cofio wrth yswetha, a mae hwn yn bwysig, achos dyw Marc ddim yn dweud hyn. Mae e jyst yn dweud, nath Iesu gael ei fedyddio yn yr afon i'r ddonen, fel petai hwnna'n rhywbeth normal. Ond y broblem yw, pan chi'n meddwl am y peth, mae Iesu'n dod at Ioan Fedyddiwr ac yn dweud, reit, fi eisiau ti fedyddio fi. Ac ymateb Ioan Fedyddiwr fydde, hang on, allai'n bedyddio ti? Bydde hwnna yn awgrymu rhywbeth sydd ddim yn wir o gwbl. Pam oedd Ioan Fedyddiwr yn bedyddio? Chi'n cofio wrthos diwetha? Maddeiant pechodau. A felly, os bydde fe yn bedyddio Iesu, bydde fe'n awgrymu bod Iesu gyda pechodau i'w faddau. Ond y broblem gyda hynny yw,
Mae Ioan Fedyddiwr newydd ddweud, hwn yw oen Duw sy'n cymryd i ffwrdd, cymryd ymaith bechodau'r byd. A felly mae'n teimlo i Ioan fel petai yn dweud, os byddwn ni'n bedyddio Iesu, byddwn ni'n awgrymu fod Iesu'n bechadurus. Felly beth yw yr ymateb te? Wel, mewn cofnod arall, ni'n mynd i dar ole yn gymaint â hynny, mae Ioan yn dweud, na alla'n bedyddio ti. Mewn gwirionedd, ti ddyle fod yn bedyddio fi. Mae Ioan yn dweud wrth Iesu. Quite right. Ond mae Iesu yn dweud rhywbeth diddorol iawn. Yn Matthew 3 mae e. Chi edrych y lan os chi moyn adnod 4 neu rhywbeth fel fi'n credu. Mae'n dweud, gad i hyn fod yn awr i ddechrau. Paid â poeni. Just trysta fi. Paid â poeni am pam dwi'n gofyn i ti fedyddio fi. Just trysta fi. Ond mae'n dweud peth arall hefyd. Mae e hefyd yn dweud, oherwydd, fel hyn y mae'n weddus i ni gyflawni popeth y mae cyfiawnder yn ei ofyn. Ti'n beth rhyfedd i ddweud? Fel hyn y mae'n weddus i gyflawni popeth y mae cyfiawnder yn ei ofyn. Felly'r peth cyntaf, ddim amser i fi esbonio popeth i ti nawr, ond i ti gael deall, mae eisiau hyn ddigwydd mwyn i gyfiawnder gael ei wneud te, os liciwch chi. Mwyn cyflawni yr hyn sydd ei angen. A mae'n allweddol. A mae un peth mae rhaid i fi ddweud, a mae eisiau chi aros gyda fi am funud gyda hyn, achos mae dan cyntaf yn mynd i swnio fel heresy. Okay? A fi'n deall hynny, ond dyw e ddim, just sticwch gyda fi. Doedd e ddim yn ddigon fod Iesu just yn marw ar y groes. Bear with me, dyma pan fi'n gweud, dyw e ddim yn heresy. Hynny yw, gallai Iesu, os yw hynny'n wir, byddai Iesu wedi gallu cael ei ollwng i lawr gan ynghylion, yn syth ar fryn Calfaria, marw ar y groes ac yna esgyn yn ôl i'r nefoedd. Ond nid dyna ddigwyddodd. Pam nath e gael ei eni o forwyn fair? Pam nath e fyw bywyd ar y ddeiar? Pam? Oherwydd fod e hefyd yn gorfod cyrraedd gofynion y gyfraith. Fod e'n gorfod ennill cyfiawnder mwyn ei bobl. Fel fod pobl fel chi a fi, nid yn unig fod y ddyled yn cael ei glirio, ond bod ni'n cael ein credu gyda cyfiawnder Iesu hefyd. Fel bod y tad yn edrych arno ni, a nid bod ni'n rhyw fath o bobl niwtral nôl ar square one, ond ni'n bod ni'n blant yn gyfoethog yng ngolwg Duw. Dyna pam. Dyna pam oedd rhaid i Iesu uniaethu gyda ni yn y cyfan mae'n ei wneud, a byw bywyd yn gwneud y cyfan i ni wedi ei wneud. A dyna'r pwynt, mae Iesu wedi, ynddo fe? Mae wedi bod yn ein sgidiau ni, mae wedi byw bywyd fel i ni wedi byw. A mae wedi dangos i ni pam fod e'n wahanol. A'r holl fywyd perffaith mae e wedi ei fyw, mae wedi roi arno ni. Mae wedi roi i ni yn gyfiawnder, yn wisg glân a hardd ger bron y tad. A felly, yn y cyd-destun yma, mae'n rhan o Iesu'n ennill cyfiawnder ar ein rhan ni. Ac i bwysleisio mor bwysig yw bod pobl yn gwybod bod e ddim yn bechadur wrth iddo fe gael ei fedyddio, mae rhywbeth special iawn yn digwydd yn dos e. O llwyth o bobl, holl Jerusalem a Judea wedi dod i gael ei bedyddio gan Ioan Fedyddiwr, ond beth yw'r peth unigryw, unique sydd yn digwydd pan mae Ioan yn bedyddio Iesu? Wel, dyma sy'n digwydd, mae'n dweud wrthyn ni, mae 3 pheth yn digwydd. Mae'r nefoedd yn agor, mae'r ysbryd glân yn dod lawr, a mae Duw yn siarad. A mae'r 3 pheth yna mor bwysig i ni, oherwydd mae'n dangos i ni Duw y tad i hunan yn dangos yn glir, yn datguddio i bobl. Pwy yw Iesu Grist? Mab Duw. A nid yn unig hynny, chi'n sylwi beth mae'n dweud amdano fe. Mae'n cadarnhau, simento pethau ni. Yn gyntaf mae'n dweud, dyma fy mab i. Rhaid ofn bod unrhyw amheuaeth dyma fab Duw. A felly mae e'n ddiw, wrth gwrs yn ddewni at hynny mewn munud. Ond wedi mae'n dweud bod e'n ymhyfrydu y mab Duw. Dyw e ddim yn gallu dweud bod e'n ymhyfrydu yn unrhyw un arall am fod pechod ynddyn nhw. Ond os yw e'n ymhyfrydu yn ei fab mae e'n berffaith, mae e'n lan. A felly mae e'n ymhyfrydu yn yr un sydd yn ddibechod, un sydd yn mewn harmoni gyda fe y tad.
Ac yna, trydydd peth sy'n digwydd yw fod yr ysbryd glân yn syrthio ar natur ddynol Iesu, yn dangos fod e'n dduw ddyn, a fod e nawr yn derbyn nerth i allu cyflawni gwirthiau ar y ddeiar. A na chi rhywbeth anhygoel, wrth i Iesu gael ei fedyddio, mae'r tad y mab a'r ysbryd glân yn cael ei ddatguddio mewn un go i bobl o'i gwmpas e. Chi'n sylwi, llais y tad, yr ysbryd glân yn dod lawr ac yn goleio i ni pwy yw mab Duw. Yn dangos i ni pwy yw y drindod. Duw mewn tri pherson. Yn dangos i ni mor rymus yw e, mor arbennig yw e, mor unigryw yw e. Ac y math o bersonau, y tri pherson yma sydd â roliau gwahanol i'w chwarae, os diciwch chi, yn ein bywydau ni. Functions gwahanol. Yn dangos i ni fod y mab yn cael ei... Mae fel y spotlight yn dod. Pan chi'n mynd i'r theatr falle, a mae un person yn cael unawd, mae spotlight yn dod arnyn nhw. Dyna sy'n digwydd fan hyn, i'w fab Duw. Mae'r byd i gyd angen gwybod, dyma pwy yw fy mab i. A chi bod beth, dyna yw rôl ein bywydau ni, fel Cristnogion, yw rhoi spotlight ar Iesu Grist a dweud, dyma fab Duw. Dyma'r un sydd wedi dod i achub dynol ryw. Dyna'n gwaith ni, dyna'n pwrpas ni fod yma. Wisio chi ystyried yn eich bywydau chi? Pa mor aml i ni'n rhoi spotlight ar Iesu Grist? Pa mor aml i ni'n taflu goleuni arno fe ei waith e? Dwi'n ddim byd hebddo fe. Dwi yma i fwynau. Dwi yma i wasanaethu fe. Dwi yma i'w garu fe, mae fod e wedi'n ngharu fi'n gyntaf. Ydyn ni'n rhoi spotlight ar Iesu Grist e? Fel y mae'r tad a'r ysbryd glân yn gwneud fan hyn. Ac yna yn rhyfeddol, beth sy'n yn wyrth fi'n credu mewn gwirionedd yw mae'r hyn mae Duw y tad, yr hyn sy'n digwydd mewn bedydd fan hyn, yn digwydd i ni pan i ni'n cael ein achub. I ni'n gallu mynd o fod yn bobl sydd ddim wrth fodd Duw y tad ac sydd heb yr ysbryd glân, pan i ni'n credu yn yr arglwydd, pan i ni'n derbyn y cynnig i gael perthyn i Iesu Grist. Beth sy'n digwydd i ni? Mae'r ysbryd glân yn dod ac yn preswylio arno ni. A mae Duw y tad yn dweud wrtho ni, ti yw fy mab neu fy merch i, a nawr yno ti rwy'n ymhyfrydu. A chi beth hyfryd bod ni'n cael ein ieithu nawr gyda Iesu Grist, am fod Iesu gynt wedi ein ieithu gyda ni mewn bedydd. A chi beth rhyfeddol, bod ni nawr yn cael sefyll lle mae Iesu'n sefyll. A bod Duw, ni'n gwybod mae Duw yn dweud wrthyn ni, ti yw fy mhlentyn ni, a dwi'n ymhyfrydu yno ti. Chi beth hyfryd, chi beth sydd yn tawelu ac yn lloni calon rhywun. Gwybod bod Iesu'n ymhyfrydu yno chi. Chi beth i ddweud wrth bobl eraill gyda llaw. Mae'r arglwydd yn dymuno ymhyfrydu ynddyn nhw. Dwi ddim eisiau bod nhw'n elynion iddo fe, mae eisiau bod nhw'n blant iddo fe. Mae wedi trefnu ffordd iddyn nhw fod yn blant iddo fe. Ydy'r tad yn ymhyfrydu yno chi bore yma. Ac wrth gwrs, i ddiw y tad ddeud wrth Iesu, ti yw fy mab, wrth iddo fe wneud hynny, i ni'n cael golwg arall o Iesu. Nid yn unig fod e'n oen Duw, ond fod e'n fab Duw. Fod e'n un sydd yn rhan o'r drindod yma wedi cael ei anfon gan ei dad. Nid oherwydd fod e ddim digon da, neu fod Duw y tad yn meddwl fod e'n expendable. Na. A mi fod e'n ymhyfrydu yn ei fab, mae'n rhoi e. A mi fod e wrth fodd y tad mae'n rhoi e. Un cyfiawn am un anghyfiawn. Un perffaith am rai amherffaith. Mae ar wahân ag yw e Iesu Grist, fel oen Duw a fel mab Duw. Wel, yn ola heddi te, Duw. Duw ei hunan, yw Iesu Grist. Un peth sy'n wastad yn taro fi am fedydd Iesu yw beth sy'n dod wedyn. Ar ôl y crescendo yma o Dduw yn datguddio, y drindod nawr yn datguddio hunan i'r bobl ei gwmpas. Beth sy'n digwydd? Mae'r ysbryd glân yn anfon Iesu i'r anialwch i gael ei demtio. Pam? Oherwydd dyw datguddio Duw ei hunan ddim yn ddigon. Mae gan Iesu dasg. Mae e am fyw bywyd fel i ni wedi byw, cael ei demtio fel i ni wedi cael ein temtio, mwyn dwyn ein pechodau ni, cymryd ein pechodau ni yn ei gorff ar y pren. Adnod 12 a 13. Ac yna gyrrodd yr ysbryd ef ymaith i'r anialwch, a bu yn yr anialwch am 20 neu 40 diwrnod yn cael ei demtio
gan Satan, yr oedd yng nghanol yr anifeiliaid gwyllion a'r yngylion oedd yn gweini arno. Be sydd ddiddorol yw fod yr ysbryd glân yn arwain i'r anialwch yn dyfe. Mae'n dangos i ni, nid damwain o ond rhan o gynllun Duw. Oedd hwn ddim tu fas i reolaeth a control yr arglwydd, oedd e'n neud ar bwrpas, oedd e'n mynd i gael ei brofi. Oedd e'n gwybod fod angen cyflawni hyn. Oedd e angen rhoi hyn mewn lle lle bydde fe'n cael ei demtio mwyn gallu dangos i ni mae wedi byw bywyd perffaith yn ein lle ni. Dyma ran o gyfiawnder Iesu Grist. A chi'n meddwl beth sy'n rhyfeddol yw, nid yn unig mae wedi cael ei demtio, chi'n meddwl yn ôl i'r temtiad cyntaf Adda ac Efa yn yr ardd. Chi'n cofio? Wnaethon nhw syrthio pan oedden nhw mewn gardd yn llawn ffrwythau da, a dim ond un goeden o'n nhw ddim yn cael bwyta oddi wrtho fe. Ond mae Iesu wedi sefyll mewn anialwch o ddim un ffrwyth. Mae'n dangos bod e wedi mynd i'r extreme, os licwch chi, wedi mynd i'r pen draw, wedi cael ei demtio i'r eitha yn ein lle ni. Chi'n gweld i ni fel pobl ddynol, i ni'n cwmpo yn syth, i ni'n cwmpo ar y temtasiwn lleia mewn ffordd. Ond mae'r arglwydd Iesu wedi sefyll ar y temtasiwn mwyaf. Yna chi'r gwahaniaeth rhwng ni a Iesu Grist yn dyfe, bod yn un sydd yn sanctaidd, yn un sydd yn bir, yn un sydd yn dduw. Y diwdod yn dod mas. Ydy mae e'n dduw ddyn ar y ddeiar, ond mae e hefyd yn dduw. Mae'n bwysig cofio hynny. A sy'n gwybod chi'n cofio temtiad Satan, maen nhw'n debyg iawn yn yr ardd yn Genesis ac yw gyda Iesu Grist. Dyw e ddim, eto, Marc on a need-to-know basis, dyw e ddim yn sôn beth yw cynnwys y temtiad, ond allwch chi edrych arno fe sgyn moyn yn Matthew. Ac yn fyna, mae Satan yn dweud, nag yw e, mae'n temtio tair gwaith te. Os ydym nôl i Genesis, y cwestiwn yw, a yw Duw yn wir wedi dweud, ni chewch fwyta o goed yr ardd, neu o un o goed yr ardd. Twisto gair Duw, creu amheuaeth. Ydy gair Duw yn ddibynadwy? Ydw i'n gallu credu gair Duw? Ydw i'n credu Duw neu ydw i'n credu Satan? Creu'r amheuaeth yma. Nawr, yn y cyd-destun heddi, yn Matthew, eto, ni newydd glywed, mae Iesu yn y bedydd wedi clywed Duw yn dweud, ti yw fy mab. Dyma, yn ei fedydd e, ti yw fy mab. Dyma fy mab i, dwi'n ymyfrydu yno ti. Ti yw fy mab, dwi'n ymyfrydu yno ti. Beth yw'r peth cyntaf mae Satan yn dweud? Os ti yw mab Duw, os mab Duw wyt ti, chi ddiddorol, dyma, cymryd gair Duw a'i dwisto fe i greu rhyw fath o amheuaeth, rhyw fath o ffordd o droi cefn ar y tad. A cynnig pethau wedyn i yr arglwydd, yn enwedig ar y diwedd, mae Satan yn dweud, os ni wedi blygu fi'n ar y byd i ti. A mae ymateb Iesu Grist bob tro, dau beth sy'n digwydd, mae'n dibynnu yn erth yr ysbryd ac ar y gair. Gair Duw yn ddiddorol iawn. Dau beth sy'n hanfodol i ni gyda llaw. Os ych chi eisiau gwrthsefyll y diafol, os ych chi yng Nghrist Iesu nawr, dau beth, yr ysbryd glân a gair Duw. A chi hefyd ychwanegu pethau at hynny, ond mae'n dechrau fyna. Os chi eisiau darllen Effesiaid 6, mae'r un yn rhoi lot o bethau helpful i chi i wybod sut i wrthsefyll y diafol. Ond os chi'n cofio wrthos diwetha, fe wedys i fod Marc yn ysgrifennu'r efengyl yma ar gyfer y Rhufeiniaid, yr eglwys yn Rhufain. Dychmygwch Gristnogion nawr yn Rhufain yn wynebu erledigaeth, yn wynebu bywyd anodd oherwydd i bod nhw nawr dioddefaint, byw mewn ofn oherwydd bod nhw'n dilyn ac yn caru'r arglwydd Iesu. Ond dychmygwch nhw'n darllen hwn yn Marc. A sylweddoli mae'r arglwydd Iesu wedi cael ei demtio i'r eitha yn fy lle. Mae wedi dioddef i'r eithaf yn fy lle. Mae'n oen Duw, mae'n fab Duw, a mae'n dduw. Mae'n deall beth mae fel i gael ei demtio. Mae'n deall beth mae fel i ddioddau. Ni'n gwybod hynny'n nes mlaen. Mae hwnna'n anogaeth i ni'n agwedd. Gwybod fod yr arglwydd Iesu yn uniaethu gyda chi. Wedi bod lle chi wedi bod. Ond yn fwy o anogaeth fyth na hynny yw gwybod fod e ddim wedi syrthio. Yw gwybod fod Iesu wedi parhau, wedi sefyll at y diwedd yn ein lle ni. A mae hynny'n rhoi hyder i ni oherwydd pan, nid os, pan i ni'n syrthio,
I ni'n gallu dweud, wel, dwi wedi syrthio, ond nid fy nghyfiawnder i dwi yn ei honni ger bron Duw y Tad, dwi'n gwisgo cyfiawnder Iesu Grist. Dwi ddim yn honni fy mod i yn ddigon da i hawlio lle fel plentyn, i statws fel plentyn ger bron Duw. Dwi'n hawlio cyfiawnder Iesu Grist. A mae yna mor hyfryd i ni nag yw e gwybod fod ein statws ni ddim yn dibynnu ar pe na fi'n sefyll neu'n syrthio i demtasiwn, fod ffordd i ni sefyll mewn temtasiwn, fel pobl Crist, ond mae'n ddibynnol ar pe na ni'n gwisgo cyfiawnder Iesu Grist neu ddim. A felly'r her i ni bore yma mewn gwirionedd yw, wyt ti wedi derbyn cyfiawnder Iesu? Neu wyt ti dal yn meddwl fod ti'n gallu ennill rhyw gyfiawnder i ti dy hunan ger bron Duw? Neu di beth wneud digon i hawlio cyfiawnder ger bron y Tad i ni'n bobl sydd yn syrthio? Derbyn Iesu bore yma. Felly, diolch i'r arglwydd am oen Duw. Diolch am yr oen sydd wedi mynd i'r lladdfa yn ein lle ni, wedi dod yn aberth cymod ein mwyn ni. Diolch am fab Duw, y mab perffaith sydd yn ennill cyfiawnder ein mwyn ni. A diolch am ddiwdod ein Duw ni. Diolch fod e'n berffaith, diolch i fod e'n lan. Diolch fod e ddim wedi syrthio, ond fod e wedi sefyll ac yn parhau i sefyll wrth gwrs am dragwyddoldeb. Mae magicians, pan maen nhw'n dechrau rhaglen magic, maen nhw'n prepare to be amazed. Bob tro i ni'n dod at Marc, fi eisiau dweud prepare to be amazed. Prepare to be amazed. Achos edrychwch ar pwy yw Iesu Grist. Edrychwch mor arbennig yw e, ac edrychwch mae e'n cynnig hyn i gyd i chi. Cael perthyn i'r oen, perthyn i'r mab, cael adnabod Duw. Trowch ato fe, derbyniwch arwch glod iddo fe am yr un yw e, sydd wedi cael ei demtio i'r eithaf, wedi dioddef i'r eithaf, wedi marw ein mwyn ni fel bod ni'n cael byw. Amen.